ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо иштироки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ маросими ифтитоҳи расмии пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил 2021 эълон гардидани Душанбе баргузор шуд. бо ҳамин чорабиниҳо дар чаҳорчӯбаи Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод 2021 расман оғоз гардиданд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз дар театри давлатии академияи опера ва балети тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бо иштироки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ маросими ифтитоҳи расмии эълон гардидани Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод 2021 баргузор гардид. дар маросими ифтитоҳи расмии эълон гардидани Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод 2021 намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, бародаршаҳрҳо, намояндагиҳои корпуси дипломатӣ, созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавии муқими шаҳри Душанбе, роҳбарияти вазорату кумитаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, раёсату идораҳо, муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, коршиносон, ширкатҳои сайёҳӣ ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғози барнома муовини раиси кумитаи иҷроия, котиби иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил Бекетжан Жумангулов ва директори иҷроияи бунёди байнидавлатии ҳамкориҳои гуманитарии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил Анатолий Иксанов дар бораи таърих ва аҳамияти барномаи байнидавлатии пойтахтҳои фарҳангии иттиҳод суханронӣ намуда, сертификати эълон гардидани Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод 2021-ро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ супориданд. баъд аз қабули сертификат, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ суханронӣ намуда, намояндагони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, бародаршаҳрҳо, намояндагиҳои корпуси дипломатӣ, созмонҳои байналмилалии муқими шаҳри Душанбе ва меҳмонону иштирокдорони барномаи мазкурро барои ташрифашон ба пойтахти азизу маҳбуби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, хайрамақдам гуфта, барои интихобу эълон намудани Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод 2021 ба роҳбарону масъулини барномаи байнидавлатии пойтахтҳои фарҳангии иттиҳод сипосгузорӣ намуданд. Уважаемые деятели искусства, науки и культуры, дамы и господа, дорогие гости, на прекрасной гостеприимной таджикской земле мы с вами собрались на торжественную церемонию по случаю придания города Душанбе статуса культурной столицы Содружества. Сердечно приветствую всех участников данного мероприятия и поздравляю жителей города с этим знаменательным событием. Вдвойне радует, что наше мероприятие совпало с празднованием Навруза, в связи с чем поздравляю всех присутствующих из жителей столицы с Международным днем Навруза. Будучи одним из самых древних праздников на земле, Навруз по праву на уровне ООН признан международной праздничной датой, как ценой духовное достояние, пронесенное через века нашими предками. Навруз тесно связан с национальной культурой народов своего ареала распространения. Этот светлый день олицетворяет не только весеннее равноденствие и пробуждение природы, обретающей свежее дыхание, но и наполнен духом общечеловеческих гуманистических идей. Пользуясь этой благоприятной возможностью, хотел бы пожелать всем счастья, благополучия и мира. Уважаемые гости, отрадно, что дружелюбный и гостеприимный Душанбе, город с богатой историей, стал культурной столицей Содружества в этом году. Месторасположение Душанбе на перекрестке исторических путей позволило ему стать одним из главных центров торговли, источником искусства и культуры нашего региона. Уникальный архитектурный и культурный облик столицы Таджикистана в сочетании с прекрасной природой нашего края
по праву может внести частицу своего вклада в общую палитру идей, расширяющих и обогащающих культурное пространство Содружества. Творчество поэтов, живших и творивших на протяжении столетий в городе, найденные фрагменты построек и мавзолеев представляют огромный интерес для исследователей разных научных направлений. Важно также отметить, что при поддержке президента Республики Таджикистан и благодаря созидательному труду и вкладу жителей столицы сегодня город Душанбе превратился не только в административно-политический, экономический и культурный центр страны, но и в город туризма и отдыха. В городе построены современные отели, культурно-развлекательные центры, множество прекрасных садов и живописных парков, рестораны с популярными кухнями многих стран мира и другие объекты, где наши дорогие гости столицы могут хорошо провести время и поднять багаж незабываемых впечатлений. Межгосударственная программа культурной столицы Содружества, безусловно, является ключевым проектом государств-участников СНГ в сфере культуры. Заслужить такой статус почетно и одновременно ответственно. Душанбе принял от братского Шымкента эту прекрасную эстафету, и мы приложим все усилия, чтобы провести год культурной столицы Содружества на высоком уровне. С удовлетворением хотел бы отметить, что с момента реализации этого международного проекта два таджикских города, Куляб в 2015 году и Душанбе, были выбраны культурными столицами Содружества. Уверен, что торжественная церемония, посвященная приданию города Душанбе этого престижного статуса, а также многочисленные мероприятия, которые пройдут в течение года, послужат укреплению контактов на общем гуманитарном пространстве СНГ и будут способствовать пропаганде культурного наследия Таджикистана. Искренне желаю всем гостям столицы ярких праздников и интересных встреч, а прекрасному городу Душанбе дальнейшего процветания. با مناسبت اعلان گردیدن دوشنبه همچون پایتخت فرهنگی اتحاد بهر بالیده خاطره دستگلی موسیقی عبارت از سرود و ترانه‌های دلانگیز که از جانب استادان صنعت مملکت و کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل آماده شده بود پیشکش مهمانان و اشتراکداران برنامه گردانیده شد. مورد به ذکر است که برنامه بین دولتی پایتخت‌های فرهنگی اتحاد یکی از لایحه‌های کلیدی اتحاد دولت‌های مستقل بوده با مقصد معرفی فرهنگ و تمدن، امکانیت‌های سیاحی، توسعه همکاری‌های متقابلا سودمند و تحکیم هرچی بیشتر ظرفیت‌های فرهنگی دولت‌های مذکور همچون میدان ذهنی و ایجادی، غایه فضای یگانگی فرهنگی و گفتگوی تمدن‌ها راه‌اندازی کرده شده است. با همین چاره‌بینی‌های وابسته به اعلان گردیدن دوشنبه پایتخت فرهنگی اتحاد 2021 رسما آغاز گردیدند. меҳмонон ва иштирокчиёни маросими ифтитоҳи расмии пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил 2021 эълон гардидани шаҳри Душанбе ки имрӯз баргузор гардид, таассуроти худро аз ин чорабинӣ ва дар маҷмӯъ аз тамошои пойтахти мамлакат чунин баён доштанд. В этом году очень знаменательно, что церемония вручения присвоение статуса культурной столицы СНГ совпало с замечательным праздником Навруз. Это очень символично, потому что Навруз – это праздник весны, новой жизни, а культурная столица СНГ – это особый статус города, статус, при котором город Душанбе входит в жемчужину культурных столиц Содружества независимых государств. Это возможность для Душанбе продемонстрировать все свои возможности, и научные, и образовательные, и культурные, и дать возможность нашим друзьям из Содружества независимых государств познакомиться и с культурной жизнью, перенять опыт, передать свой опыт. И это, конечно, открытое окно для жителей Содружества
окно, через которое можно узнать, что такое Таджикистан, что такое Душанбе. Это очень важно, и мы рады, что вот в этом году, в год 30-летия независимости Таджикистана, Душанбе стала культурной столицей СНГ. Душанбе бурно развивающийся город, столица, бурно развивающийся. И это видно, просто я не первый раз уже в Душанбе, и просто каждый раз восхищаюсь, удивляюсь тем огромным изменениям, которые происходят в городе. Город-сад. Душанбе – город-сад. Салам алейкум. नाम मन विराज सिंह हस्त. मन सफीर हिंदुस्तान در تاجیکستان هستم. اول من میخواهم که همه برادر و خواهر ما که در تاجیکستان زندگی میکنند تبریک نوروز میگویم. نوروز یک فستیوال بازسازی محیط هست. نوروز نشون میدهد که بهار آمادگی هست. هر چیز با شکوفه میشود. این بعد از خنوکی زمستان یک آب و هوای نو و تازه می کند. من هم در هندوستان این جشن نوروز را قید می کنیم. دوشنبه یک شهر بسیار زیبا هست و پرفرهنگ هست. من که 1.5 سال شد که اینجا هستم، همه وقت می بینم که گاهی بیگاهی همه وقت اینجا یکم فستیوال یا در بسیاری از تالارها که اینجا شما وجود دارید یکم برنامه برگزار می شود. در همین صحنه که من حضور داریم، تئاتر اپرا باله هم بسیار اپرا هم قید می کنند. این بسیار خوب است که همین سال من دوشنبه را پایتخت مرکز آسیا درباره فرهنگ ماندگی هستیم و من باوری دارم که در همین سال بسیار فستیوال های فرهنگی و اجتماعی اینجا برگزار می شوند و من آرزوی موفقیت همه اونها دارم. باعث افتخار و سربلندی است که امروز پایتخت زیبا منظری ما، پایتخت بهشت‌آسای ما، پایتخت فرهنگی اتحادیه دولت‌های مستقل اعلام گردید. این برای هر یک ساکن پایتخت نشین افتخار باشد، از آن جهت که ما همچون یک ملت فرهنگ سالار و کهن‌بنیاد افتخار از آن داریم که در بین دولت‌های اتحادیه مستقل پایتخت ما را سال 2021 سال پایتخت فرهنگی اتحادیه دولت‌های مستقل اعلان کردند. این برابر اعلان گردیدن این سند خیلی مبارک ما میتوانیم برای شهرسازی خود، برای رشد و نموی کشور، برای بلند برداشتن اقتصادی خود باز هم یک بار دیگر واقعه بینانه اثبات نمودن ملت تاجیک همچون ملت فرهنگ سالار و کهن بنیاد در جهان معرفی سازیم که ما میتوانیم در بین در عرصه جهانی همچون یک ملت فرهنگ سالار و کهن بنیاد خود را معرفی کنیم. دوشنبه همچون پایتخت کشور عزیز ما بعد از استقلالیت دولتی شکوه تازه به خود کسب کرد. اگر 30 سال پیش ما نظر کنیم به تاریخ 30 سال پیش، در آن زمان نیز دوشنبه شهری تازه و آزاده بود، اما اون شهامتی که امروز دارد نداشت. بعد صاحب استقلالیت واقعا هم اکنون سیمای پایتخت را، سیمای یک پایتخت یک دولت را به خود کسب کرده است و این را ما در مثال سر افراختن بیناهای محتشم میبینیم. پیش از ما قصرها و کوشک‌ها میبینیم که در پیشتر نداشت. قصرهای محتشم فرهنگی میبینیم و از دیگر طرف در تازگی و آزادگی آن میبینیم، در گل و گلزار و رسته‌های آن میبینیم، در باغ‌های آن میبینیم که تمام دوشنبه از باغ فراغتگاه‌ها عبارت است. واقعا هم شهری فرهنگی است. امروز در شهر دوشنبه سیومین فستیوال بین‌المللی نوروز میراث فرهنگی سیاحی با شکوه و جلال نوروزی برگزار گردید. در این چرابینی نمایندگان کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل، برادرشهرها، نمایندگی‌های کورپوس دیپلماتی، سازمان‌های بین‌المللی مقیم شهر دوشنبه و مهمانان و ساکنان پایتخت اشتراک نمودند. زلفیه رحیم‌زاده معلومات بیشتر می‌دهد.
فستیوال سیوم بین المللی نوروز میراث فرهنگی سیاحی که امروز در مؤسسه دولتی باغ ایرم شهری دوشنبه با تنتنه دوستی و همبستگی و همدلی و نشاط در فضای ارجگذاری به عنعنه و فضیلت‌های نکوی نوروزی دایر گردید شکوه و جلالی خاصه داشت. از صبح بر وقت باغ ایرم شهری دوشنبه با سیمای سرسبز و خرم گشته، گلزارهای رنگارنگ، نمایش دستاورد و امکانیت‌های سیاحی تاجیکستان، سنت و عنعنه‌های نوروزی، حسن و تراوت دیگر گرفته، نمایندگان کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل، برادر شهرها، نمایندگی‌های کورپوس دیپلماتی، سازمان‌های بین‌المللی مقیم شهر دوشنبه و دیگر مهمانان را در سطح شایسته استقبال نمود. در هر یک گوشه کنار باغ اشتراکچیان رسم و آیین‌های نوروزی از جمله با هفتچین و هفتچین آراستن دسترخوان نوروزی، سمنک‌پزی‌های زنان و دختران، رقص و سرودخوانی، آماده کردن خوراک‌های ملی، محصولات نانی، شیرینی‌ها، نمایش محصول ایجاد زنان هنرمند به مانند گلدوزی، زردوزی، لباس‌های ملی و دیگر عنعنه‌های این جشن مقدس آریایی را گرامی داشته از فیض استقلال و وحدت وطن به آن شکوه و شهامت خاصه افزودند. نمایندگان کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل، برادر شهرها، نمایندگی‌های کورپوس دیپلماتی، سازمان‌های بین‌المللی مقیم شهر دوشنبه از هر گوشه آراسته شده چاره‌بینی‌های ورزشی، چوگان‌بازی جوانان، محصول دست آهنگران، نمایش دستاورد و خوان‌های نوروزی دیدن کرده سطح بلند تشکیلی و جشنگیری با شکوه نوروز عالم افروز را در تاجیکستان وصف نمودند. نوروز یکی از قدیم‌ترین و مقدس‌ترین آیین نیاگان مردم آریایی است که با فرارسی‌اش از آمدن فصل زیبای بهار و آغاز سال نو اجدادی مژده می‌رساند. این مژده رمز آفرینش حیات، احیای طبیعت و آغاز تازه زندگی بوده، معنای پیروزی نور بر ظلمات و تنتنه نیکی به بدی را دارد. ضمن مراسم رسمی فستیوال سیوم بین‌المللی نوروز میراث فرهنگی سیاحی ابراز گردید که جشن نوروز در طول عصرها در برابر اینکه بر رواج مدنیت زمینداری و زراعتکاری و باغداری و آبادگری مساعدت نموده است، همچنین به انسانها چون فرهنگ والا و عامل مهمی تحکیم همدلی و همبستگی و نکوکاری و خیرخواهی خدمت کرده است. یکی از سبب‌های جهانی شوی و در بین خلق و دولت‌های دیگر دامن پهن کردن و گرامی شدن نوروز در همین است. در دایره فستیوال سیوم نوروز میراث فرهنگی سیاحی برنامه رنگین هنری با سرود و نواهای سرورانگیز، رقص و ترانه‌های نوروزی پیشنهاد مهمانان گردانیده شده و بزم شادی و نشاط تبدیل یافت. رقص و سرودهای دلانگیز نوروزی پیک خرمی و سرسبزی سرزمین تاجیکستان را طنین اندازی نموده دوستی و همبستگی خلق‌های کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل را ifade نمود. برنامه فرهنگی مذکور قلب و دل‌های مهمانان را مالامال امید و آرزوها گرداند که آنها در فضای فرح و شادمانی با خرسندی بی اندازه و ارجگذاری به حکمت‌های نوروز تمام مقصدهای نیک خود را با نوروز خجسته پیوند نمودند. برگزاری فستیوال بین‌المللی نوروز میراث فرهنگی سیاحی در استوار نمودن رابطه‌های فرهنگی، گسترش چاره‌بینی‌های مشترک و در تبلیغ ارزش‌های بزرگ اخلاقی و معرفتی جشن بین‌المللی نوروز زمینه واقعی می‌گذارد. زلفیه رحیم‌زاده، معروف عبدالله، عبیدالله سیفعلی، اخبار. امروز بخشیده با تجلیل نوروز بین المللی ساکنان و مهمانان شهر دوشنبه در گلگشت و خیابان و باغ‌های فرهنگ و فراغتی شهر دوشنبه با سیر و گشت ادانه برآمدند. پایتخت مملکت امروز در حقیقت هم به یک شهر زیبا و خیلی جالب و نظربا تبدیل یافته است. توجه نمایید. امروز باغ‌های فرهنگی و فراغتی و گلگشت‌های پایتخت پر از ساکنان و مهمانان بود که برای تجلیل از جشن نوروز بین‌المللی به سیر و گشت ادانه برآمده بودند. پایتخت مملکت شهر دوشنبه امروز در حقیقت هم به یک شهر زیبا و خیلی جالب و نظربا تبدیل یافته است. بناهای خوش‌طرح و زمانوی برانداشتانه چه معماری و چه استقامتی و خدمت رسانی، باغ و گلگشت‌های پر از گل‌های شکوفان موسمی، اینفراستراکتور کامل باغ‌های فرهنگی فراغتی از جمله تدبیرهای آبادانی و سازندگی است که با دستگیری و توجه پیوسته رهبری دولت حکومت جمهوری تاجیکستان و تدبیرهای پیگیرانه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه دوام چند سال اخیر به انجام رسانیده شدند. امروز با قدم زدن در کوچه‌های شهر فضای زیبا و کوچه‌های گلپوش به شخص حلاوت خاص می‌بخشد. ساکنان و مهمانان نیز گروه شده در این مکان‌های استراحتی با اهل عائله با شکرگزاری از فضای آرام و آسوده کشور سیر و گشت نموده روز استراحتی خود را کامل نمودند. مورد ذکر است که با دستگیری‌های پیوسته مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه اینفراستراکتور پایتخت مرحله به مرحله تکمیل داده شده، بنیاد گلگشت و خیابان‌ها با دیدی معاصر و مطابق به طلبات زمانی معاصر قرار داده
می‌شوند. بخشیده به جشن نوروز در نزد مجسمه شاه اسماعیل سامانی طبقه سمنک نصب و سفره نوروزی آماده کرده شده است. چون جای اصلی تجلیل از این جشن باستانی این مکان انتخاب شده بود، ساکنان نیز محض بیشتر به اینجا آمده با گرفتن عکس‌های خاطره‌ای و سیر و گشت خاطری خود را بالیده نمودند. این جشن ملی که در دوام تاریخ کهن‌ترین و پراهمیت‌ترین جشن‌های ملی محسوب می‌یافت و می‌یابد، ساکنان شهر را به یکدلی و متحدی و انجام دادن عمل‌های خیر و ثواب و آبادانی و سازندگی هدایت می‌نماید. تاجیکستان واقعاً هم وطن نوروز است. رسوم و آیین‌های خاص با این جشن قدیمی اجدادی محض در تاجیکستان به طور پره و با جزئیاتش رعایت گردیده اجرا کرده می‌شوند. тантанаҳои наврӯзӣ дар ноҳияи шаҳри нав бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани 11 иншооти таъиноти гуногун ки барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ва бо ҷойи кор таъмин намудани сокинон мусоидат мекунанд оғоз гардиданд. гузориши Садриддини Сироҷиддин. тантанаҳои наврӯзӣ дар ноҳияи шаҳри нав бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти муҳим барои сокинон оғоз гардид. дар ин рӯзи фараҳбахш ва ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия 11 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ифтитоҳ гардидани марказҳои савдою хизматрасонӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, дорухона, сехҳои дузандагӣ ва ғайра дар деҳоти ноҳия сокинонро хушҳол намуд, зеро то ин вақт истиқоматкунандагони баъзе аз деҳаву маҳаллаҳо барои дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ, инчунин харидории чанде аз маҳсулоти ниёзи аввал ба маркази ноҳия мерафтанд ки ин боиси нороҳатии хотирашон мегардид. аз ҷумла ошхонаи миллие ки дар маркази ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, барҳаво буда дорои шароити хуби хизматрасонӣ мебошад ва ба аҳолӣ хоса кормандони ташкилоту идора ва муассисаҳои ноҳиявӣ мусоид аст. дар деҳоти шаҳри нав ҳамчунин маркази ташхиси табобатӣ ба кор оғоз намуд. марказ шароити мукаммали хизматрасонӣ дошта, дар он дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ васлу насб гардидааст ва табибону ҳамшираҳои шавқати дорои малакаи зарурии касбӣ ба кор ҷалб шудаанд. дар деҳоти Сабо бошад бо саҳми соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ бунгоҳи тиббӣ ва корхонаи истеҳсоли хишти сементӣ, дар деҳоти Истиқлол майдончаи варзишии болопӯшида, дар ҷамоатҳои деҳоти Чуст ва Акрам Ҳасанов марказҳои замонавии хизматрасонӣ бо ҷойгир намудани мағозаи лавозимоти рӯзгор, дорухона, қассобхона, мағозаи атриёт, сехи дузандагӣ ва маркази омӯзиши фанҳои дақиқ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. барои бунёду ба истифода додани ин 11 иншоот аз ҳисоби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша 2 миллиону 197 ҳазор сомонӣ сарф гардида, дар ин замина 56 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуд. тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ бо ҷамъи сокинони касбу кори гуногун дар боғи навбунёди ба номи Исмоили Сомонӣ ки ин ҳам ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба истифода дода шуда буд, идома ёфт. таҷлили ҷашни Наврӯз дар сатҳи баланд бо риояи суннатҳои аҷдодӣ, густурдани хони наврӯзӣ ва ташкили дигар чорабиниҳои хоси Наврӯз баргузор гардид. аз субҳи барвақт истиқоматкунандагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия ба ин боғ омада гирди ҳам шодиву хурсандӣ мекарданд, зеро боғ барои сайру саёҳат басо мувофиқ гардонида шудааст. зикр гардид ки ҷашни Наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин ҷашнҳои миллӣ буда умри хеле тӯлонӣ дорад. тавре ки аз номи он бармеояд, Наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. Наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзию боғдорӣ ва айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. яке аз 4 унсуре ки дар табиат вуҷуд дорад, обу боду хоку оташ дар чорабинӣ инъикос гардид. чорабинии тантанавӣ бо ворид шудани маликаи Наврӯз баҳори аҷам оғоз гардида, сипас бо иҷрои таронаву сурудҳои марбут ба баҳору Наврӯз ва қироати шеър аз ҷониби ҷавонону наврасон идома ёфт. дастархони наврӯзӣ ки бо анвои гуногун, хоса шириниву кулчақандҳои болаззат, маҳсулоти кишоварзӣ ва чун анъана ташкили 7 сину 7 чин густурда шуда буд, аз меҳнати пайвастаи сокинони ноҳия дар замин ва фаровонии маҳсулот дар мамлакат башорат медиҳад. инчунин дар ин чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида, дар он дастовардҳои ҳунармандон ба маъраз гузошта шуд. базмгоҳ аз ҷилои сару либоси миллӣ ки занону духтарон бо истифода аз матоъҳои атласу адрас ва чакан омода карда ба бар намуда буданд, ранги дигар гирифт. арҷу эҳтиром гузоштан ба арзишҳо ва муқаддасоти миллӣ, дӯстдоштани ватан, эҳтироми ҳамдигарӣ ва муҳаббати самимӣ миёни инсонҳо дар барномаи мукаммали ҳунарӣ ки аз ҷониби фарҳангчиёни ноҳия ташкил гардида буд, таҷассум ёфт.
дар шаҳри душанбе бахшида ба иди байналмилалии наврӯз дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2021 ҷамъбаст гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши раҳматшоҳи обид. чуноне ки шумо иттилоъ доред, имрӯзҳо дар бисёр марказҳои фарҳангию варзишии мамлакат чорабиниҳои мухталиф идома доранд. дар доираи ин силсила чорабиниҳо ба ифтихори таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯзи хуҷастапай 20-21 марти соли равон дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе мусобиқаи бошукӯҳи миллӣ гӯштингирӣ бо дарёфти ҷоми пойтахт 2021 баргузор гардид. дар ин чорабинии муҳими соли 2021 доираи васеи паҳлавонони маъруфи мамлакат аз вилояти мухтори Кӯстони Бадахшон, Хатлон, Сух, шаҳрҳои Тобаи Марказ, Водии Рашт ва соҳибони майдон аз шаҳри Душанбе ки беш аз 200 нафар паҳлавонро ташкил мекарданд, дар ҳузури беш аз 35 000 мухлисон тӯли 2 рӯз бо ҳам зурозмоӣ карда беҳтаринҳо маълум шуданд. тибқи муқаррарот қуввозмоиҳо дар вазнҳои 65, 75, 90 ва ҷамъи 90 кило баргузор гардиданд. дар вазни 65 кило Абубакр Боқиев аз ноҳияи Рӯдакӣ маҳорати баланд нишон дода бар ҳамаи ҳарифонаш ғалаба карда сазовори аввалин шоҳҷоиза автомошинаи сабукрав ва ҷоми пойтахт шуданд. дар вазни 75 кило бошад касе ба намояндаи вилояти Хатлон Мирҷамол Рамазонов баробар шуда натавониста ба унвони чемпиони мусобиқа ва сазовори дуввумин шоҳҷоиза автомошинаи сабукрав шуд. дар вазни 90 кило бошад Ҷоҳонгир Маҷидов аз шаҳри Душанбе бо ҳамроз Раҷабов аз вилояти Сухт дар сабқати финалӣ вохӯрданд. ин зурозмоӣ хело ҳам ҷолиб ва хотирмон сурат гирифта бо ғалабаи соҳиби майдон Ҷоҳонгир Маҷидов бо як партофти зебо ҷамъбаст гардида сазовори сеюмин шоҳҷоиза шуд. ӯ хело ҳам усулро зебо иҷро карда боиси кафкобии мухлисон гардид. дар вазни ҷамъи 90 кило бошад Темур Раҳимов аз ноҳияи Рӯдакӣ бо муваффақият ҳунар намоӣ намуда ба унвони чемпиони мусобиқа ва чорумин шоҳҷоиза ва ҷоми шаҳри Душанберо ба даст овард. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. хайр, саломат бошед.